Iran yashoboye kuhatakariza aba officier canke abantu b'abakadre bashika 9 muri operation yabaye mu yondwi nyene hari mu kwa gatandatu si je ne me trompe pas mu kwa gatandatu muri 2025 mu operation ya kabiri hashoboye gupfa abakadre nyene canke aba officier 30 ba Israel. Ico gihe bibaye uko hari amakuru avugwa neza ko uyu Hamnei uyu guide supreme canke imboneza yamaho mu bya politika hamwe n'ivy'idini za Kiislamu yaciye ahungishwa mu ndagizo mu kuze mu makave arashobora guhungishwa aho yamaze igihe kirekire ariko arapanga urutonde rw'abantu bazoshobora kumusubirira. Ndaza kugaruka no mugabo yamusubiriye burya Trump yamatinya Iran kuva mu mwaka uheze. Uno munsi niwe yafashe ingamba bivanye nuko yari yamaze kubika. Yavuze ati uno mugabo mukamurasa canke mukamwica ntituritegurira ino ntambara. So no kuvuga ko uyu Hamnei urupfu rwe rwari rwarateguwe kuva kera kandi bari bafise inzira nyinshi zo kumwica, barabona ko atari umuntu yobabangamira kandi nawe nyene yarabizi muri we ko Amerika imushatse yo mugandagura. So ani makuru hari nuko Ubushinwa n'Uburusiya bari baheruka gusinyanira na Iran ubufatanye bwo gukorana rero Abashinwa bavuze ati turinjira mu ino ntambara nta musirikare wacu turungika. Nkundira kandi turamutse mwebwe mwese mudukurikirana abari mu Burundi hanze y'u Burundi turonge kuba mwaramutse namwiriwe biravana umwe wese naho aherereye. Jewe ndabashikiriza buno busesanguzi nitwa John Mabu. Ndabibutsa wowe tarakura sabone cyangwa subscribe no bikore kugira ngo tubandanye tugira umuryango wagutse cyane, turabakunda cyane gose. So tuje ngaha kugira ngo duse n'abavuga ku migwano iri hagati y'igihugu ca Amerika n'igihugu ca Iran. Uno munsi nibwo busesanguzi tugomba dutange twongere tuvuge n'ingaruka mbi igiye gushikira ibihugu kubera ino ntambara. Uyu mwanya tuvugana Amerika hamwe n'Ubushinwa n'Uburusiya bwinjiye mu ntambara vyeruye. Niyo makuru tubafitiye ngaha, ariko imbere ko twinjira mu kiganiro nyezina reka tubasabe mwebwe mutarakura sabone cyangwa subscribe mubikore kugira ngo tubandanye tugira umuryango wagutse nuko ibintu ubigende neza cyane. Utameze neza n'uwananye wihangana kumbure ejo bizogenda gute, bizogenda neza cyane. Today is another day, another blessing, another beautiful day. Nizere kumeze neza. So tugomba twinjire mu mizi rero y'intambara yo muri Iran na Amerika. Ubundi bifu yatanguriye kuri Israel na Iran. Israel na Iran bamye badahuza cyane. Aje ku bitero byashoboye kugabwa na Amerika aho byashoboye guhitana Hamnei uyu mugabo novuga kari nka guide supreme imboneza yamaho mu bya politike ndetse n'ibya dini, kubera ko hariya ntushobora kuba president udafise utari umuntu uyoboka Imana by'amadini. So ejo yarashoboye kuraswa. Amakuru hari nuko bagiye baravuga ko yoba yari mu idagi yari yarinyegeje, ariko sivyo. Amakuru ahari neza yizewe nuko uyu Hamnei yari mu biro vyiwe nkuko ategura akazi, ari kumwe n'abamurindira umutekano, ari kumwe n'umukobwa wiwe hamwe bavuga gute umukobwa yarongowe na Kirundi ni hatari muratubabarira, umukwe wiwe aho yari kumwe n'umukwe wiwe. Abo nibo bashoboye kuwitanwa n'igitero c'indege cyakozwe, indege zitagira abapilote cyakozwe n'igihugu ca Amerika. Ati rero bimeze gute? Mu bisanzwe runo rupfu rwa Hamnei si urupfu rwari rutangaje canke si urupfu batari bazi, kubera ko kuva na kera uyu mugabo uri kuramwumva amadiskuru yiwe yarazi neza kazopfa. Ndibuka mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka uheze Amerika nyene na Iran barigeze barakozanyako. Ndibuka ko bagize operation zafashe imisi 2. Operation ya mbere Iran yashoboye kuhatakariza aba officier canke abantu b'abakadre bashika 9. Muri operation yabaye mu yondwi nyene hari mu kwa gatandatu
si je ne me trompe pas ku gatandatu muri 2025. Mu operation ya kabiri hashoboye gupfa abakadre nyene canke aba officier 30 ba Israel. Ico gihe bibaye uko hari amakuru avugwa neza ko uyu Hamnei uyu guide supreme canke imboneza yamaho mu bya politika n'ivy'idini za Kiislamu yaciye ahungishwa mu ndagizo mu kuzimu makave, arashobora guhungishwa aho yamaze igihe kirekire ariko arapanga urutonde rw'abantu bazoshobora kumusubirira. Ndaza kugaruka no mugabo yamusubiriye izina ryiwe ni gute najyanditse ahantu. Uyu mugabo yamusubiriye yitwa gute gabashi, yitwa gute, yitwa Alireza Arafi. Maza kumbabarira amazira y'Icyarabu nuko ukuntu usagagoye. Babwira ko uyu mugabo ari we ari ku rutonde rwa mbere. No kuvuga ko impamvu yakoze bino bintu yabikoze kugira ngo yirinde info atagihari ubutegetsi ntibuze bugirente, ntibaze baronke ofite abasigaye, ntibaze baronke iki, ntibaze bacanimwo canke ngo bibagore gupanga ubutegetsi. Rero bavuga ko ico gihe yamaze imisi myinshi mwiyo kave ariko arapanga urutonde rw'abantu bagize ente bazomusubirira, ariko arapanga guverinoma muri rusange. Rero yapfuye ku myaka 86 niho yashoboye kwitaba Imana. Uyu yatanguye araba perezida wa Iran, hanyuma avuye ku perezida acaba imboneza Israel, imboneza yama. So ubu rero bava mu miryango yaba Ayatollah, niyo miryango bavamo. No kuvuga ntushobora nibo bagupanga, siwe wipanga, nibo bagupanga. Nico gituma yamaze imisi myinshi cyane ariko arategura uzomusubirira. So inyuma y'urupfu rwe rero ibintu byarakomeye cyane, aho n'ibindi bihugu biriko biraba victime kubwo kwica, kuko Iran yavuze ntishobora kwihanganira bino bintu, nta kuntu mutwicira kuko ni nagasuzuguro, meshereza bino nagasuzuguro. Bino bintu Amerika sinzi ubukomezi irikira yerekana mwino minsi, iranyuruza abaperezida, igushatse irakwica. Ibi nibyo byabaye ngaho muri Kongo kuri Wiringoma. So no kuvuga iki rero, Amerika bafise technology te ubwoba, tuvyemeranye mesherezami, tuvyemeranye. Kandi urikura biraba ni ibintu bateguye kera bivanye na introduction za amatelefone. Beshereza amatelefone dukoresha aya matelefone y'abanyamerika atari kibazo, ni kibazo gikomeye cyane. Rero urupfu barahiye baravuga ati urupfu rwa Hamnei ntirushobora kwijana. Niho ejo biriwe bararasa abari Dubai barabizi, hari abarundi batwandikiye bavuga ati no bariko baraturasa, barashoboye kurasa aeroport y'i Dubai. Uno munsi bazindutse bararasa ibitero idoha, barasa ibitero bikomeye cyane, amabombe bavuga. Ibyo byose Iran iri kibikora kubigenzi canke kubicuti bya Amerika, by'abafatanya bikorwa na Amerika. No kuvuga ko bamaze kurasa muri Dubai, ahitwa Doha, baramaze kurasa inani Qatar, baramaze kurasa Arabie Saoudite. Kandi rero bino bintu gituma ndakubwira kari ko uyu Hamnei yarazi kazicwa mu igihe bariko baragira mu kwa gatandatu mu mwaka uheze, bariko baragaba ibitero kuri Irani. Burya perezida wa Israeli bamita gute mu perezida wa Israeli burya yari yagombye kwica uno Hamnei. Burya Trump aramubuza bivanye nuko batari bwipange mu bya gisirikare neza cyangwa mu bya technology. Burya Trump yamatinya Irani kuva mu mwaka uheze. Uno munsi niwe yafashe ingamba bivanye nuko yari yamaze kubika. Yavuze ati uno mugabo mukamurasa canke mukamwica ntituritegurira ino ntambara.
so no kuvuga ko uyu Hamney urupfu rwe rwari rwarateguwe kuva kera kandi bari bafise inzira nyinshi zo kumwica barabona ko atari umuntu yobabangamira kandi nawe nyene yarabizi muri we ko Amerika imushatse yo mugandagura so nuko bimeze rero uyu mwaka tuvugana i Tel Aviv ibintu byakomeye Tel Aviv ibintu byakomeye no kuvuga ko bariko barabomagura imiji yo muri Tel Aviv abantu bariko barapfa cyane bariko bavuga ko i Tel Aviv hamaze gutegwa kuva mu gatondo kugeza amangu hamaze gutegwa ama bombe hypersonique le bombe hypersonique abantu bazizi murazi ko ari ama bombe akaze cyane hamaze gutegwa ibihumbi 2,500 zirenga ama bombe hypersonique zimaze gutegwa mu muji wa Tel Aviv abantu batazi umuji wa Tel Aviv no muji wa Israel nkuko bavuga Bujumbura capitale économique sivyo i Tel Aviv rero abantu bariko barapfa bariko bavuga ko hasohotse n'itegeko ko abantu bose baja mu makazi urazi bijya bihugu biteye imbere biba bifise ukuntu byitunganije naho abantu bashobora kugira ante guhungira ayo niyo makuru ahari ani makuru ahari nuko Ubushinwa n'Uburusiya bari baheruka gusinyanira na Irani ubufatanye bwo gukorana rero Abashinwa bavuze ati turinjira mwino ntambara nta musirikare wacu turungika ariko turaza gutanga ubufasha bwose bushoboka kugira ngo ino ntambara Irani itsinde no kuvuga iki baravuga turatanga technology turatanga amafaranga turatanga n'ibigwanisha mu biganiro n'amankura kenshi ndavuga nti bino nivyo bintu bya mbere bikenewe mu buzima bwa misi yose so no kuvuga iki rero Ubushinwa n'Uburusiya bikaba byinjiye mu intambara eske biraza kugenda gute iraza kuba intambara y'akarere canke iraza kuba intambara y'isi yose iyi my friend iraza kuba intambara y'isi yose kubera ko abantu bose baza kuba affected kubera ibitoro deja ubinzira ya Irani yahora icamwo ibitoro yafunzwe ubu no kuvuga ahantu hose no kuvuga ko ino haraza kuba shit economique isi yose no kuvuga iki rero namba Uburusiya n'Ubushinwa binjiye mu intambara vyeruye ibintu biraza gukomera kwisi yose abantu nimuje ngaho mwumve ko ino ntambara iri kiraba itaza ku affecta twebwe n'abarundi oya natwebwe abarundi biraza kudushikira so amakuru nuko yifashe Amerika nayo ku ruhande rwayo iravuga nti bakagerageza kuhurumbanya umutekano wa Amerika turaza gufata Irani tuyisibe ku ikarata y'isi murumva niyo bigeze turaza kuyaranja Irani ku ikarata y'isi ntigire ntize kubiriko aya namajambo nayo nyine yahora ashikirizwa na Hamney atarapfa yavuga nti kubera ko ijambo yita Israel hamwe n'abanyamerika bita amashetani mabi cyane niko yabita yavuga nti ajya amashetani mabi inzoyahanagura ku ikarata y'isi ariko biranguye ari we batanguye kugira ntego guhanagura so ibintu nuko byifashe mu migwano hagati ya Irani na Amerika ubu naho hagiyemo Ubushinwa n'Uburusiya so mugubane natwe wowe utarakora sabone canke subscribe turaza kubandanya tubashikiriza uko ibintu biriko biragenda ku mwanya turabakunda cyane.